Hnub no kuv yuav tuaj tso nyuj sib nraus ib tag kis no nkaus lawm. Tso nyuj sib nraus ib tag kis no nkaus lawm ces tag kis no nyuj sib nraus lawm. Hnub no yog hnub tim 29 lub 8 hli 2021 na. Tam sim no nyuj tsis sib nraus lawm ces cab khub nyuj loj no los nrau rau peb sawv daws tau saib na. Tus dub dab tom no yog Yij Nkaj Huas Hawj nyob Huab Xais tus na. Yuav coj los mus nrau rau Npawg Xeeb Mi Hawj tus no na. Ob tug nyuj no nyob koom tshav koom zos na. Yog ob tug nyuj txawj kub paub kub heev na. Ces ib pliag nrau saib zoo li cas na. Cov nyuj kuj tuaj txhiv vog li qhov no coob kawg nkaus tab sis mas tib co me nyuam nyuj 4 xyoos 5 xyoos xwb ces tso kuj tsis tau sib nraus heev, ib kub ob kub khiav lawm yom. Ob tug no thiaj yog ob tug nyuj laus na, muaj hnub nyoog zog na. Xws li muab tso rau peb sawv daws tau saib na. Tus daj ntawm no los yog ib tug nyuj paub kub tag zog na. Tus dub tom no los yeej paub ib yam nkaus thiab, yog li nkawd thiaj muab tso coj los sib ntsib npaj no saib leej twg tau txav yom. Ntsib tshiab npaj no xwb thiab ntag na ob tug no na. Tus daj ntawd los yeej tsis tau nrau dua thiab na. Zaum no yog zaum thib ob xwb thiab. Cab tuaj ntau zaus tab sis mas tso zaum thib ob npaj no na. Yog ib tug nyuj loj zoo nraug tas zog lawm. Rub kiag los rau tus dub tom no ntag. Tus dub tom no yog ib tug heev tas zog thiab, yog cov ua dog ua dig ces yuav pom xwb ntag. Tus tom no yog ib tug nyuj npluav zoo tas zog los. Ntsia lawm, tam sim no rub kiag los mus lawm. Nrau xwb xwb na. Ob tug no mas pom xwb lawm. Tsis tau ntshai, ntshai kiag los. Tsis yog chob, qiab qab caj pas, qiab qab caj pas lawm. Tus dub nrad nres tsis tau lawm. Tus no mas phim coj tso rau tub tus saib puas nrau xwb. Yog tus no yeej heev. Tsis chob, yuam qab caj pas xwb. Chob ces tsis pom kub dub nciab ntag. Saib na, Hmoob kuj tuaj saib nyuj txhib vog li qhov ntawm no na. Tus ntawm no yog kuv tus ntawd na. Cas tuaj thawj thawj npag no xwb puas tas tso kuj tsis nrau thiab yom, sib zam txaus khiav lawm thiab thiab. Nyuj kuj tuaj pawg lug pem tej pem no. Hnub no xyov ua cas tso nyuj tsis nrau li na hnub no. Kuj yog nrau ua dog ua dig ib kub ob kub xwb ces khiav tas li thiab. Tam sim no tso nyuj sib nraus kuj yog los xaus li no na, tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tsoom tij, kuj yog cab nyuj nqis tshav zom zaws li no yuav mus tsev na. Tus daj ntawm no yog ib tug heev kawg kiag na lub sij hawm no na. Nyuj loj thiab ces cov nres tshuaj laib na. Nyuj loj kub los zoo na. Ub, sab tim no tib si na. Cov nej los saib nyuj sib nraus li no xwb na, los nyiaj lawm zaus peb mam rov qab tso dua na.